Assalamualaikum pemuda jurang. Leurung bismillah didong duluan. Baca alhamdulillah tem-tem, Tuhan berserah tem-tem, juga ku Rasulullah pengagung yosa buah tentu. Selamat datang ku bebewen tebiak, kunul kita rempah di bobot nau serapi. Gua mari ketem-tem, antio kira ketem-tem, esen bersinta harap mairanya kini gua mah. Siku lianan ku segenap yayasan, sigara mungkin siang ku sebut sara-sara. Si penting doa tem-tem, tetap pisahan tem-tem, mudah-mudahan sehat sejahtera buat tem-tem. Ku tangku pimpinan sekarang kuasa, kendang ini daya lerai bumuwe dua mata